Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa syafi'ina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'd. Fayaqulul musannifu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Qala faslun, syartu sihhatihi arba'atu asya'. Faslun, tènèng panèka sèttong fasol, faslun, tènèng panèka, panèka sèttong fasol, syartu sihhatihi arba'atu asya'a. Syartu sihhatihi, tènèng syarat essana pasa. Arba'atu asya'a, panèka empa' bânnya'-bânnya' sèttong-sèttong. Islamun, sè partama nèka Islam, wa aqlun, bân polè andi' akal, wa naqaun, bân soccè, min nahwi haidin, dhâri saopamana haid, wa ilmun, bân onèng, bi kaunil waqti, kalabân bâdâna bâkto, qabilan, panèka sè narèma, lissaumi, dâ' ka pasa. Lissaumi, dâ' ka pasa. Dhâddhi, mangkèn nèka musannif bhâkal ajellassaghi tentang syarat essana pasa. Bâdâ syarat wajib, bâdâ syarat sah. Dhâ' nèka bhidhâ. Mon syarat essa nèka berarti pelaksanaan. Ketika alaksana'aghi pasa, maka pasana orèng ghânèka kan bisa sah, bisa ta' sah kan sanèka. Bisa batal. La bilâ sè pas èkoca'a essa, anèka kalabân alengkapi beberapa syarat sè bhâkal èsebbhuttaghi kanto. Bâdâ syarat wajib. Artèna, mon sala sèttong dhâri syarat sè wajib nèka ta' terpenuhi, berarti ta' wajib apasa. Dalam artian ta' wajib alaksana'aghi sanèka. Walaupun nanti bâdâ okoman dhâri sè laèn, enga' rèng kafir. Insyaallah nèka bhâkal jellassaghi nèng syarat wajib, insyaallah. Dhâddhi, syarat essana pasa nèka sè pas èkoca'a essa pasana ghulâ bân sampèyan, sè partama harus Islam. Artèna mon orèng kafir, pasa nèka ta' essa. Orèng kafir nèka pasana ta' essa. Orèng murtad misalkan. Pasa-pasa, maka pasana ta' essa. Wa aqlun, bân polè harus andi' akal. Artèna mon orèng ghilâ, pasana ta' essa. Orèng ghilâ, karna ta' andi' akal. Wa naqaun min nahwi haidin. Bân polè nèka khusus ka rèng binè' harus soccè dhâri saopamana haid. Napa saopamana haid? Ghi nifas. Dhâddhi, orèng binè' sè apasa'a, ya, harus ta' haid, harus ta' nifas. Mon haid bân nifas nèka menafikan dâ' ka pasa. Wa ilmun bi kaunil waqti qabilan lissaum. Harus onèng jâ' bahwasanya bâktona ghânèka bisa narèma ka pasa. Artèna ollè apasa. Enga' hari-hari biyasa atau èngghi puasa Ramadan. Dhâddhi, mon saompamana ta' onèng jâ' arè nèka bisa apasa napa enten, ta' essa pasana nèka. Karna bâdâ arè-arè sè èlarang apasa, enga' hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, ayyamut tasyrik, yaumus syak. Nah, nèka. Tapè mon arè-arè yaumus syak nèka yaumun yusyakku fihi. Yusyakku fihi shaum. Apa pasa, apa lagghu' pasana apa enten? Syak. Di tanggal berapa? tanggal 30 Ramadan. Bulan Sya'ban. Tanggal 30 Sya'ban. Dhâddhi, orèng nèka harus onèng jhâ' arè ghânèka bâkto kaangghuy apasa nèka bisa kaangghuy laksana'aghi pasana bhunten. Sè penting ajhâr. Kemudian faslun selanjutnya, faslun dhinèng panèka sèttong fasal. Fi syuruti wujubis shaum, è dhâlem nerrangaghi syarat wajib apasa. Mangkèn syarat wajib. Sè pas èkoca'a pasa nèka wajib. Napa'an syaratta? Syaratu wujubihi khamsatun. Syaratu wujubihi, dhinèng syarat wajib apasa, khamsatu asya', panèka lèma' bânnya'-bânnya' parkara, bânnya'-bânnya' sèttong-sèttong. Islamun, sè partama nèka harus Islam, wa taklifun bân harus mukallaf, wa itaqatun bân mampu, wa sihhatun bân sehat, wa iqamatun bân muqim, harus neng-enneng. Maksudnya ta' musafir. Dhâddhi, mangkèn nèka bhâkal ajhellassaghi tentang syarat-syarat wajib apasa. Bilâ pasa nèka sè pas èkoca' wajib. Sè partama nèka harus muslim, harus Islam. Dhâddhi, Islam nèka syarat wajib, syarat sihha polè. Dhâddhi, mon rèng kafir, kafir harbi misalkan, atau kafir zimmi, ta' wajib apasa. Ta' wajib apasa kowa, bânnè mereka nèka ta' dituntut dengan pasaan sama sakalè. Karena secara internal mereka nèka wajib apasa. Kan sanèka. Karena parènta pasa, parènta solat nèka sakabbhiyânna orèng. Sakabbhiyânna orèng sè andi' akal. Baik itu sè muslim, sè non-muslim. Dhâddhi secara kewajiban, ya, mereka nèka andi' kewajiban. Tapi secara tuntutan, mereka ta' ètuntut. Artinya orèng-orèng kafir nèka ta' ètuntut kaangghuy apasa, ta' ètuntut kaangghuy alaksana'aghi solat, ta' ètuntut. Anapa? Karena mereka dalam keadaan kafir. Lha nèka sè maksud Islam kanto nèka. Dhâddhi ta' ètuntut kaangghuy apasa. Ta' ètuntut kaangghuy asolat nèka orèng kafir. Mon orèng muslim ètuntut. Nah, orèng muslim nèka di samping laèn nèka andi' kewajiban internal kaangghuy apasa, kaangghuy asolat. Nah, juga bâdâ kewajiban laèn, yaitu wajib ètuntut kaangghuy apasa, kaangghuy asolat. Mon orèng kafir, mon orèng kafir harbi, zimmi, ngghi. Nah, nèka mon secara kewajiban internalnya nèka wajib apasa, wajib asolat. Nah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka makonan dâ' ka sakabbhiyânna orèng kaangghuy apasa. Nèka secara internal. Tapi secara tuntutan, ta' ètuntut. Nèng kafir. Artinya maksudnya kita nèka mon ketemu bân orèng kafir bulan pasa misalkan, kita nèka ta' osa ngoca', "Eh, mayu apasa, mayu apasa." Bhidhâ mon orèng muslim. Orèng muslim tuntut, "Ayo pasa." Nah, nèka. Wa taklifun, dhâddhi sè maksud, mangkana dhâbuna ulama fikih, "Islamun fala yunafi wujuba mutalabatihi." Dhâddhi pagghun mutalab, pagghun ètuntut. Secara kewajiban sanèka, secara kewajiban nèka andi' kewajiban rèng kafir nèka. Coma la yutalab fid dunya, ta' ètuntut neng dhunnya. Mangkana neng Al-Qur'an ka sè èdhâbuwâghi, "Ma salakakum fi saqar?" Apa sè nyebbhâbbhâghi bâ'na kabbhi rèya maso' naraka Saqar? Dhâbuna. Qalu, apa jâwâbbhâ rèng kafir? Qalu lam naku minal musallin. Ghulâ nèka ta' apasa. Ta' solat. Ghulâ nèka ta' apasa, ta' solat. Lam naku minal musallin. Wa lam naku nut'imul miskin. Nah, nèka tandhâna bahwasanya mereka nèka maso' naraka gara-gara kita solat. Berarti secara kewajiban mereka nèka wajib. Coma ta' ètuntut sanèka polana mereka dalam keadaan kafir. Qala wa taklifun, harus mukallaf. Napa sè èkoca' mukallaf nèka? Baligh, akil. Ta' wajib mon ta' baligh. Ta' wajib Apasa mon orèng ghânèka ta' andi' akal, orèng ghilâ ta' andi' kawâjibhân apasa. Wa itaqatun, bân polè harus mampu, mampu apasa. Dhâddhi mon ta' mampu apasa karena penyakit atau karena sudah lanjut usia, maka ta' wajib. Artèna karena pon seppo ta' mampu kaangghuy apasa. Nah, nèka ta' wajib apasa. Ta' wajib apasa. Polè wa sihah, harus sehat. Dhâddhi mon sakè', ya ollè ta' apasa. Faman kana maridan au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Mon sapa bhâi dâri bâ'na kabbhi sè sakè' atau sè parjhâlânan, maka ollè ta' apasa, ghântè'è dhâggi' pasana neng hari-hari sè laèn. Wa iqamatun, bân mukim. Mukim nèka maksoddhâ nettep neng sèttong tempat, ta' musafir. Maksoddhâ iqamah nèka ta' musafir, ta' parjhâlânan. Dhâddhi mon abâ'na parjhâlânan ta' wajib apasa. Ollè apasa, ollè apasa. Coma ta' wajib. Faslun, dhinèng panèka sèttong fasal fi arkanis shaumi, è dâlem bânnya'-bânnya' rukunna pasa. Arkanuhu, dhinèng bânnya'-bânnya' rukun pasa, salasatu asya'a, panèka tello' bânnya'-bânnya' sèttong-sèttong. Niyatun, panèka niyat. Sè partama nèka niyat, lailan, è bâkto malem, likulli yaumin, è kandi' sabbhân-sabbhân arè, fil fardhi, neng pasa wajib. Dhâddhi, rukunna pasa nèka harus aniyat. Bân niyat dâlem pasa nèka harus dilakukan di waktu malam. Di malam harinya. Anapa polana? Polana kan dâlem fikih mazhab Syafi'i dhibi', kan niyat nèka harus muqtaranan bi fi'lihi. Harus abhâreng kalabân awal permulaan kelakuan. Dhâddhi, mon parappa'na sholat, niyatta bâdâ ketika takbir. Karena takbir nèka permulaan asholat. Mon sompamana orèng ihram haji atau umroh, èngghi di awal ihram. Mon sompamana orèng nèka tawaf, èngghi di awal tawaf. Kan sanèka. Coma, karena pasa nèka, mon awal pasa nèka kan, napa, awal terbitnya fajar, ketika mulai terbit fajar, maka ketika itu ada niat. Coma nèka sulit, ta' bisa sakabbhiyânna orèng bisa ngalakonaghi ghânèka. Akhirnya ollè èpangadâ'ân. Ollè pangadâ'ân. Nah, lil masyaqqah sanèka. Qala wa tarku mufattirin, bân polè harus anèngghâllaghi sè mabâttal. Wa tarku mufattirin, bân polè nèngghâllaghi sè mabâttal, nèngghâllaghi sè mabâttal ka pasa. Ghi ngakan, ngènom, ahubungan. Nèka harus nèngghâllaghi, nèka mon terro pasana sah. Dzakiran. Halè enga'. Halè enga', dhâddhi mon sompamana ngakan kèng karna ta' enga', loppa, misalkan, èngghi ta' napa. Atau ngènom kèng karna loppa, ta' napa. Atau ajima' kèng karna loppa, ta' napa. Artèna ta' batal. Mukhtaron. Mukhtaron tor mukhtar, artèna ollè mèlè. Dalam artian bânnè kèng èancam. Dhâddhi mon sompamana orèng èancam, orèng èancam, "Bâ'na mon ta' ngakan, patè'ana bi' engko'. Bâ'na mon ta' ngènom, patè'ana bi' engko'," misalkan. Dhâddhi, hidup di bawah ancaman sanèka. Mon ta' ngakan, èpatè'è ongghu. Mon ta' ngènom, patè'è ongghu. Akhèrra, orèng nèka sè apasa nèka, mau tidak mau harus ngakan sanèka. Lha, ngakanna ghellâ' bânnè kèng dâri ikhtiyar. Bânnè kèng dâri ikhtiyar orèng ghânèka. Kèng coma di bawah ancaman ghânèka. Maka ketika adhâ'âr ghi' dalam keadaan mukroh, èancam, maka ta' batal pasana. Nèka qayyid sè nomer sennap nèka. Dzakiran mukhtaran. Dua. Sè nomer tello'. Ghairu jahilin, sè ta' budhu, ma'dzurin, sè ma'dzur. Sè èsapora. Dhâddhi bâdâ orèng budhu nèka macem dua. Bâdâ orèng budhu nèka ma'dzur, bâdâ orèng budhu ghairu ma'dzur. Napa sè èkoca' orèng bhudhu ma'dzur? Orèng bhudhu sè èsapora kowa, orèng bhudhu sè partama ghi' bhuru maso' Islam. Orèng kafir ghi' bhuru maso' Islam. Nèka èkoca' orèng bhudhu lagi. Ghi' ta' onèng hokom-hokom. Èsapora mon soman ta' onèng, karna bhuru maso' Islam. Sè partama. Sè nomer dua, kan ba'idan 'anil ulama, jauh dari para ulama. Dhâddhi mon jauh dari ulama, ollè ta' apasa? Bânnè ollè ta' apasa. Nèka èkoca' jahil. Dhâddhi, ta' onèng ka sè èsapora. Anapa bâ'na ma' ta' onèng? Anapa sampèyan ma' ta' onèng? Èngghi karna jauh dari ulama, maksudnya. Oke, ta' arapa la. Arapa bâ'na ma' ta' tao? Èngghi karna baru maso' Islam, bâri' maso' Islam. Oh iyâ, ta' arapa. Ma'fu bân. Nah, èkoca' jahil sè ma'dzur. Ghaira jahilin ma'dzurin. Dhâddhi, mon sompamana bâdâ orèng ghi' bhuru maso' Islam, bâri' maso' Islam, mangkèn apasa. Ketika apasa ngènom. Ètegghur bi' kancana. "Bâh, ma' ngènom jhâ' rèng pasa'an." "Eh, bhâtal yâ mon ngènom?" "Oh, bhâtal." "Oh, sapora, nèng ta' tao, bâru bâri' maso' Islam." Ah, èsapora, ta' bhâtal nèka. Ngartè? Tapè mon nga' ghulâ bân sampèyan, sè ulama la èkapolong bân arè. Sè wasilah kaangghuy nyarè èlmo nèka cè' ghâmpangnga. Sè la pon ambung bâdâ nèng Islam. Maksudda abit maso' Islam ponan. Nah, ta' ma'dzur, sè ngoca' bhudhu, sè ngoca' ta' tao. Sajhâr. Nga' ghulâ bân sampèyan rata-rata mangkènan nèka sobung, jarang, bânnè sobung, jarang. Orèng bhudhu sè ma'dzur nèka jarang. Wa shaim, bân polè rukun apasa nèka harus bâdâ orèng sè apasa. Èngghi padâ bân orèng jual beli harus bâdâ bai', harus bâdâ mustari, harus bâdâ sè ajuwâl, harus bâdâ sè mellè.